Doğal afetler dine karşı yapılan günahlara bir uyarı mıdır? Senin bu şekerliğin, bu sevimliliğin, bu tatlılığın ne bu şekerlik? Bu daha da küçükken daha da felaket tatlı bir şeydir bu. Mahallenin en afacanı, en şekeri. Güzelliğe bak sen ya. Süper tatlı maşallah. Allah sana uzun ömür versin. Canımın içim. Sana cennet nasip etsin. Cennette de inşallah seni görürüm bu sevimliliğine. Tabii yani o aslında kökeninde Allah kendisine yaklaştırmak amacıyla yapıyor. Ama onun sonucunda ölen olursa şehit hükmündedir. Mallar da sadaka hükmünde olur. Ama Allah'ın oradaki tek amacı kendini sevdirmektir. Kendine kullarını yaklaştırmaktır. Başka amacı yok.